Lub tsev me nyuam poob qis thiab kuv twb mob ntev ntev los lawm kuv. Lub tsev me nyuam poob qis puag thaum kuv thawj tug me nyuam los lawm, ces kuv yeej mob ntev ntev los lawm tab sis twb tsis paub li thiab ces kuv twb tsis paub nrhiav tshuaj li thiab ces uas nim no tus ntxhais zoo ho los kawm lawv cov tshuaj no na ces nws yuav kom kuv noj no ces kuv noj ces nws xa rau ob xuv tuaj kuv noj yom ces kuv noj tau ob vij rau nag es kuv mloog kuv thaum kuv tsis tau noj mas kuv lub caj dab thiab kuv tej no tej xub pwg no mas zoj tsuav xwb mas ntshaw ntshaw tus neeg los zaws yus na yom. Tsis muaj txiv thiab ces tsis muaj neeg pab zaws yus, ntshaw ntshaw tus ntawd kawg li. Tab sis noj cov tshuaj no tas ces kuv nyuam qhuav noj tau plaub hnub xwb na ces kuv cov leeg twb zoo tag. Zeg no kuv noj ces kuv kuj tsis ntshaw tus neeg es los zaws kuv lawm na, kuv hais no rau nej. Yog nej muaj mob es cov leeg ntsuj ntsuj tag nrho, thaum tsis tau noj mas koj suav koj tej leeg qhov twg los mob, koj tej leeg ntawm tej ncej puab no los mob mob mas koj suav mas mob mob tawv tawv kawg li lawm. Ces kuv noj tas ces yus tej leeg zoo tag thiab yus twg ho muaj mob los kav tsij noj cov tshuaj no yeej zoo zoo tiag tiag li. Yog kuv tsis tau noj mas kuv yuav tsis paub thiab yom. Kuv noj lawm kuv thiaj paub ces kuv noj txawm zoo txawm li kuv hais no yom. Ces cov ho muaj ntshav siab ntshav qab zib los kav tsij noj. Es tej nyiaj txiag yus khwv tau na, peb ib tsoom Hmoob es yus tus kheej yus khwv tsis tau es kav tsij yuav yus noj.